ada pertanyaan nih. Ada nggak sih obat batuk buat dewasa yang kemasannya itu simple, gampang dibawa-bawa, tapi bentuknya cair? Jawabannya itu ada. Tahu nggak jawabannya apa? Ada 3 merek yang saat ini banyak sekali digunakan oleh masyarakat. Yang pertama, OBH Combi Saset. Ini untuk batuk beleak ya. Lalu selanjutnya Comix. Dia ada 4 varian, bisa dipilih sesuai dengan gejala yang kamu rasakan. Lalu yang terbaru ada dari keluarga Comix juga. Ini varian Comix Herbal. Oke, mau pilih yang mana? Bingung? Silahkan konsultasikan kepada apoteker yang ada di apotek terdekat. Terima kasih.